ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha nō kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, mai ka ʻele ua a ka ʻele ao, mai ke ao poko a ke ao loa, mai ka ihu a ka muli o ka waʻa, e ʻīlau mau kākou i ka hoe. Aloha nō ʻo kēia ʻo Puakea, paʻa i ka hoe. ʻO wau kēia, ka hoʻokele, ʻo Hauʻoli Akaka. ʻAuhea ʻoe e ka hoʻokele crab, kēlā hoʻokele maoli. Ua manaʻolana wau ke hoʻolohe nei. A. Aloha kākou i ka poʻe hoʻolohe, nā hoa. ʻAe, aloha nō. O ka leo Hawaiʻi. Maikaʻi kēia welina, ʻike ʻia ua pili i ka waʻa, he hopena pule nui kēia, ʻeā? ʻAe, pili i nā waʻa. Pehea, i laila ʻoe, ʻaʻole anei? ʻAe, i laila wau i nehinei. Minamina ʻaʻole au i ʻike i ka pae ʻana o nā, nā waʻa i ke kakahiaka nui ua ala lohi wau. I laila wau ma kahi o ka hola ʻumi a ka pau, ka pau ʻana. ʻO ia nō, a pehea ka hana i ka lā? Oh, ua maikaʻi ke kaʻina. Nui nā, nā kānaka hula, nā hoʻokani pila i hoʻohanohano i, i nehinei ka lā o nā waʻa Hawaiʻi. ʻAī, akahele. ʻAe. Ma koʻu hōʻea ʻana i laila, wau me koʻu ʻohana, ua nānā mākou i kahi hui o Alaska. Yeah. Oh. ʻO ia ka inoa. Ua hula lākou? Kahi poʻe ʻInikini paha? Inuit? Inuit. ʻAe, pololei, pololei. Inuika. ʻAe, a ua lōʻihi ko lākou māhele. ʻO lākou ka mua, a ma hope o lākou nā hālau like ʻole, nā Pua Lei o Likolehua, Hālau Hula o Mililani. A, ʻo ia, kupa o Waiʻanae. ʻAe, Keone Nunes me kāna poʻe haumāna. ʻO ia? Uh-huh. A ʻo wai hou aʻe, ʻo Vicky Hope Takamine, he pua aliʻi ʻilima. Oh, maikaʻi, maikaʻi. No laila ua hoʻolaʻa ʻia ke, ka lā o nehinei me ia mau mele, mele kahiko wale nō, a ma hope o kēlā kahi mau hui hoʻokani pila. Pehea oh, ʻoe? Hiki, hiki ke kōkua mai. Hiki nō. ʻAe, hiki iaʻu ke hoʻopiha i ka ea ʻoiai ʻoe e hana nei. Kala mai ua haki wau ka ʻau o kēia wahi ipuleo. Mea lele wale kēia. Ah, mahalo. E ua luhi wau ka ʻōkuʻu ʻana iho e kamaʻilio. Inā he mau kanaka hana ʻoukou no kēia mokuʻāina o Hawaiʻi, maopopo iā ʻoukou inā haki ʻia kahi mea, poloke kahi mea, kākau ʻia kekahi palapala iā Daggs, iā Daggs. And maopopo iā ʻoukou ka lōʻihi, ke kakali ʻana no ka hoʻoponopono ʻana. Pēlā ma ʻaneʻi, pēlā pū ma KCCN. ʻAe, he, he wahi hale ʻoihana nō, so kākau ʻia ka pepa noi. Noi mau ʻia ka hoʻoponopono ʻana i kēia mau mīkini, ʻauē, ʻaʻole i hoʻoponopono. ʻAe. No laila, akahele mai hoʻopā. E nihi ka hele, mai hoʻopā. ʻO ia ka ʻōlelo. Kēlā kēia pule, ʻo ia ka haʻawina, ʻaʻole i aʻo pono, ʻaʻole i ʻapo ʻia. ʻO ia paha, ʻaʻole lawa ke akamai e ʻapo pono ai. ʻO ka ua. Akā, ua ʻike maka ʻoe i nā waʻa ʻelima. ʻAe, ʻae, ʻo ia ka mea kaula, ʻo ia, ʻo ia ka mea nui o ka lā. Ua nani nō, ua pā mai ka lā wela, ʻapōpō, oh, nehinei ua wela. A Aia kēlā mau waʻa ʻehā pae, pae ma ke kahakai, ma kahakai. ʻEhā? ʻO, ʻehā, ʻeā? A, ka mea, e ala, e ala mai. A, Keakamauloa, hui, aloha. Hawaiʻiloa, Hōkūleʻa. A me Mauloa. Yeah, Keakamauloa. Oh, Keaka. Mauloa. Ah, Mauloa, yeah. E. Aloha ka nani o Niʻihau. Aloha mai kākou. Eia lā, hiki ke hoʻi iho i kēia. Ea, hele. Me kēlā. Ua haki iho nei. ʻAe, naʻu ke hewa. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Ea, ua hele ʻoe i nehinei i Waiʻanae? ʻAʻole. Ua hoʻolohe ma ka lekiō. ʻO ia? ʻAe. Ua piha me nā kānaka. ʻAe, ua lohe. Piha. Ka poʻe Hawaiʻi. Ka hola ʻehiku, ua hoʻokū wau ka hana lolouila, kū aʻe hele i ka lānai, a ua ʻalawa aku wau iā Waiʻanae. Aloha aku, a hoʻi mai i ka hana lolouila. No ka mea, ua ala kakahiaka nui. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole lawa ka manawa e hele ai i laila. So, paʻa ma ka hale. Pēlā paha ʻoe? ʻAe, paʻa nō. Akā, pehea ua lawe nā keiki i Hilo? Aia nā keiki ma Kauaʻi. Ua haʻalele i kēia lā, ua hele lāua, ka mea liʻiliʻi, i Kauaʻi, and hele ana māua kaʻu hiapo um, i Hilo ʻapōpō. Ah, me ʻoe nō e hele ai? ʻAe, māua nō. Oh. Oh, mahalo. Me he mea lā, ko, ka mea, ka huakaʻi a kāu poʻe keiki, like me ka mea, ka puka ʻana o ka lā. Oh, ʻae. Mai Hawaiʻi a Kauaʻi. ʻAe. A Niʻihau paha. ʻAe. ʻAe. Pehea ʻoe? Pane wale ma ʻaneʻi. Oh, maikaʻi. Hele a pupulu. Ua pau kaʻu a hoʻoponopono ʻana kaʻu ukana, ua neʻe mai ka hale. E. Kali wale nei ʻapōpō. Oh, ʻapōpō lele ana? ʻAe. Oh, no laila, ʻo kēia ka pō hope loa o Tuti ma ʻAʻole, ʻaʻole. No, um, no, e, a hiki ka Pōʻalima, hoʻi mai wau, a noho ana wau i ʻaneʻi no ʻelua pule. A laila hoʻi loa a noho loa ma Hilo. ʻOe kēia? Oh, maikaʻi. Aia paha kekahi ma kahi laina ʻē aʻe. Hui. Aloha. E, aloha. ʻAno paʻakikī ke hoʻolohe aku iā ʻoukou. Oh, pehea kēia manawa? A ʻano maikaʻi. Oh, pehea ʻoe, Hailama Farden? Oh, ʻo ia mau nō i ke alo pali o Kaʻala. I laila ʻoe i Waiʻanae ʻO ia hoʻi. nehinei? ʻO ia, ʻike wau iā ʻoe. ʻO ia, ʻAe. ʻike wau iā ʻoe, ʻaʻole paha. ʻO ia paha, ua mea, ua aloha lima ʻoe iaʻu. Aia ʻoe me kāu ipo paha, kāu wahine. ʻAe. Iaʻu e komo ana, aia ʻoe puka ana. ʻAe. ʻO ia nō, ʻo ia nō. ʻO, ʻae, ʻae. Ma loko o ka, ka wane. ʻAe. Pehea kou manaʻo? Oh, ua, ua hoihoi loa a mahalo aku wau ka poʻe o Waiʻanae, nā kupa o Waiʻanae no ka mea, a, mea, ʻano kākaʻikahi kēia, kēia mau mea i hana ʻia kēia manawa, ʻeā? E, pololei. No laila, hoihoi loa wau kēia. Ua noho wau i Kapahulu a, pō ma mua o kēlā, a ua noʻonoʻo wau e ala, ala koke, ala ma ke kakahiaka nui a. Ka wanaʻao paha. Ka wanaʻao, ʻeā, kalaiwa i Waiʻanae. Ua kalaiwa nō. A, ka mea aʻu i ho, a, i makemake ai e haʻi, you know, ma, ma ke kīwī, ma ka lekiō paha, puka hewa, noke lākou i ka puka hewa o kēlā. kēlā hona o ʻo Pōkaʻī, mea ʻo Neneʻu kēlā. ʻAe, A ua pololei. mamake wau mea mōakāka kēlā i ka poʻe e hoʻolohe nei, no ka mea, ʻo Neneʻu ka inoa ponoʻī o ia wahi, a ʻo Pōkaʻī ai ma uka aku, a ma kahi o ka intermediate, a kula intermediate, kula waena o Waiʻanae. So, wahi a kekahi, ua lohe wau, ʻo kēlā ʻāina ʻo Neneʻu, ʻo ia nō ka Wahi a kekahi moʻolelo, na kekahi hoʻokele o Kahiki paha, hiki mai i laila, ʻo ka inoa o kēlā hoʻokele, kēlā kanaka ʻo Pōkaʻī, a nāna nō i kapa i kēlā ʻāina, ʻAe, lohe wau Pōkaʻī. i kēlā kekahi, akā na ka poʻe o mea ʻo Mrs. Pililaʻau mā, ʻeā, ʻōlelo lākou, no laila, mamake wau e, you know, haʻi aku i ka poʻe ka mea aʻu i lohe ai maiā lākou A mai. pehea, he aha ka pololei? ʻO kaulana ʻo kēlā wahi ʻo Neneʻu, ʻO ia nō, a i like ʻole me ke Pōkaʻī, mele. i ka ulu niu, kaulana i kēlā heiau, kēlā ʻAe. heiau ma laila, ʻo wai ka ʻAe, inoa o kēlā heiau? Kūʻīlioloa. Kūʻīlioloa, ʻae. A ua ʻike, mea, ke kaika, a, kaikamahine a Mrs. Pililaʻau, ʻo Agnes Kim kona inoa, a ʻike, ʻike ʻo ia i kēlā ʻīlio, kapa ʻia ʻo Kāneʻīlio. Kēlā, A, he mea, kēlā ʻīlio, he kona wā kupua, liʻiliʻi. Ha? kēlā ʻīlio he kupua. ʻO ia paha, ʻo ia paha. He kiaʻi ʻo ia. Kiaʻi o kēlā ʻāina. ʻO ia nō. Oh. ʻIke ʻo ia i kēlā, i kēlā ʻīlio ʻoiai lākou e, e, um, lawaiʻa ai paha. ʻO ia, a he kiaʻi no kēlā kai, kēlā ʻO ia ʻāina, nō. kēlā kai. No laila, hiki paha anei iā ʻoe ke hoʻokani kēlā mele ʻo Neneʻu? Hiki nō, na ʻAnakala Kawai. Kawai Crockett. ʻAe, ʻo ia hoʻokahi a i hoʻopaʻa leo ai ʻO ia kēlā nō, mele. ʻo ia nō. A naʻu e ʻimi kēia ʻAe. hola, a hoʻokani nō. Mahalo no kēlā ʻAe, manaʻo. mahalo iā, mahalo iā ʻoukou a pau. Kali, he mau manaʻo paha kou e Puakea pili ana i ka inoa o kēlā Pōkaʻī? Ua kūkākūkā māua, ʻaʻole ʻoe i lohe. Pili ana ka inoa, Neneʻu a i ʻole Pōkaʻī, he aha ka pololei? Kala mai ua hele au i kēlā keʻena e aʻe pane i ke kelepona. So, ua, ʻaʻole wau i lohe piha ka mea holoʻokoʻa a ʻolua i kamaʻilio ai. Akā, ʻo, a, he aha kāu i kala mai? A ua haʻi aku wau iā Hauʻoli, na Mrs. Pililaʻau i haʻi, haʻi aku i ka poʻe o Waiʻanae, ʻo mea, ʻo Neneʻu ka inoa ponoʻī o, o ia wahi a ʻo Pōkaʻī ai ma uka, ʻAe, mai, ʻo ia, ma uka aku. ʻo ia kuʻu lohe kekahi, ʻo Pōkaʻī, ʻo ia ka ulu niu. ʻO ia ʻAe, kēlā ulu wahi niu a. ma, ma kahi o ka interme, kula intermediate, kula waena, a mai, mai ke alanui o Līhuʻe, Līhuʻe a i kēlā kula, a loaʻa kēlā, kēlā mea, muliwai o ka puni ʻai. ʻEā, Yeah, ma, ʻae, ke, ma you know, kahi. kēlā wahi, ʻo, ʻo ia nō ʻo. ʻAe, a, a. Ma kahi o Puʻukahea. Kaʻu mea i ʻike ai ma kekahi mau palapala ʻāina kahiko, ua holo a hiki aku i Puʻupaheʻeheʻe. No laila, lōʻihi loa, a ma kahi o hoʻokahi, ma waena o hoʻokahi a me ʻelua mile ka lōʻihi o kēlā ulu niu. A ʻo Neneʻu hoʻi kēlā ʻāina a puni ke kai o Kāneʻīlio, kēlā lae ʻo Kāneʻīlio, a ʻo Malaea ka inoa o ke kai. ʻEā. A ʻano poina, a ʻano hoʻololi ʻia kēia mau lā, ʻeā, ʻōlelo mau ʻia ʻo Pōkai, ʻaʻole wau ʻike ke kumu. Well, ua hele aku kekahi ʻelemakule, ʻaʻole au ʻike, puka aku kona, ʻaʻole au, puka aku kona inoa, akā, kamaʻāina loa kākou a pau iā ia, akā, hele aku ʻo ia ʻōlelo, ʻo kēia ʻo Pōkai, ma muli o ka pouli o ka, o o kahakai o laila. Oh, a ʻano, ʻano huhū ka poʻe o Waiʻanae, nā kupa, iā ia i kēlā manaʻo. ʻAe. Menemene kēlā ʻano hoʻolaha nui a ʻike akea. ʻAʻole ʻo ia no kēlā wahi, akā puka hewa ʻo ia. Aloha ʻino. Ua ma ka lekiō e hoʻoponopono ai ʻo Pōkaʻī hoʻi, a he ulu niu nō ia. A he inoa kēlā, ʻaʻole paha ia he inoa Hawaiʻi, ʻeā, no ka mea, he, he kanaka kēlā ma luna o ka waʻa. A ua hele kēlā waʻa mai Tahiti mai, me Moikeha mā. No laila, he inoa Tahiti, he inoa Paumotu paha, he inoa Hawaiʻi paha, ʻaʻole mōakāka. Akā nāna i hoʻokumu Lilo kēlā. paha he Hawaiʻi. E, ʻae, i ka noho paʻa ʻana a kupa. Akā nāna nō i hoʻokumu kēlā ulu niu. No laila ke inoa. ʻEā. A hoihoi, mahalo hou. Mahalo. No laila, inā hiki iā ʻoe ke hoʻokani kēlā mele, hiki nō. E kani ana nō. ʻAe, mahalo. Hoʻolua ana, ʻeā. Aloha kāua. ʻAe, aloha kākou. Mahalo. ʻAe, aloha. Oh, mahalo kēlā manaʻo. Hoihoi. Kala mai kuʻu lohe kāpekepeke ʻana. Aia au ma waena o nā lumi. Ua kelepona iho nei ke kaikaina o Haunani Bernardino. No ka mea, ua paʻa ʻo ia ma ʻaneʻi i kēia ahiahi, akā, ua ʻai ʻo ia kahi lāʻau hoʻomalule kino, a ua malule. Auē. Kahi mea, ua pono e hoʻoponopono mai i kahi mea i kupu, a ua paʻa hoʻi, pili ʻo ia iā Niolopua. Aloha nō. E mālama ʻoe i kou ola kino. ʻOe ke kumu hiki lohi. ʻO ia, ua pūliki ʻoe me Niolopua. Ua hoʻomaha iki wau, oh, luhi. Ua, ua lohi wau kekahi ma mua iho o ka hola, ua hiki mai. Auē. Mea maʻamau ia, ia ma mua. Ua lohe wau iā Hauʻoli. Eia nō. ʻAe. No laila, hoʻokani nō kēlā mele, hoʻokani ana. Oh, ua paʻa. Paʻa nō. ʻO ʻoe, keu ʻoe a ka ʻāwīwī. Hoʻokani nō, ʻo Neneʻu. Neneʻu, o Waiʻanae. Kaulana ʻoe Neneʻu i kou inoa I ka neʻe a ke kai i ka pue one. Kaulana ʻoe Neneʻu i kou inoa I ka neʻe a ke kai i ka pue one. He nani ka ʻala kau mai i luna, Kuahiwi kaulana kū kilakila. ʻO ʻoe Waiʻanae noho i ka lani, Me nā kini lehulehu e poai ana. ʻO ka pā kolonahe a ke kaiāulu, Halihali mai ana ke ʻala lipoa. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Kaulana ʻoe Neneʻu i kou inoa. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Kaulana ʻoe Neneʻu i kou inoa. Iha, mahalo ʻAnakala Kawai Kake, kēlā mele no Neneʻu. A mahalo i ka poʻe o Waiʻanae i hoʻokipa maikaʻi i kēlā papahana i nehinei. ʻAʻole wau ma laila, akā ua lohe wau nā mea maikaʻi loa. Nui ka poʻe i kelepona mai i ka pō nei. A kekahi poʻe, hoihoi ʻole i nā waʻa, hoihoi ʻole i nā, nā mea Hawaiʻi, a ma kahi ʻano, ʻano he Hawaiʻi kekahi, akā, ua hele nō, hele nānā i ka ʻauinalā. A ma muli o ka ʻike ʻana i kēlā poʻe waʻa, ua hū ka ʻiʻini i loko e, e hoʻomaopopo kahi mea, kelepona mai iaʻu me ka ʻōlelo, He aha ka ʻokoʻa? No ke aha? Mea, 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 mea a Niukololo, ua nui nā nīnau, nui nā mea e kamaʻilio ai. Oh, aia wau ma ka hale kūʻai o Kmart. And aia kekahi mau kanaka ma laila ua ʻike paha lākou he Hawaiʻi wau a, a me ma o ka leo. So nīnau mai kēlā kanaka, Hawaiʻi? E, ʻaʻole ʻoe hele ana ʻike kēlā waʻa. Nānā kula māua iā lā, iā ia a pane kula māua. Oh, ʻaʻole hiki, paʻahana. Hoʻolohe ana. ʻO wau pū. Wau me koʻu ʻohana ua hele i i Pōkaʻī, kēlā hana no ka waʻa, a ma hape ua hele i Kmart. So, inā kahi kanaka nīnau mai, hiki ke pane, ʻae, ua hele nō. Ua hele nō. Ua nānā Mau i nō. ka hele ʻia. Yeah. ʻAe. He lā maikaʻi ʻo nehinei. ʻOia, hiki ke ʻike ka ʻula ma kou papalina. Koʻu papalina. Ua hoʻolaha pono ʻia, Kanaka e. noho wale. Maopopo i ka poʻe a pau pili ana kēlā papahana. Maikaʻi wale. ʻOiai kākou e kamaʻilio nei pili ana iā Waiʻanae, mamake wau e hoʻolaha i kēia no kahi kupa o Waiʻanae i neʻe aku noho i Honokaʻa, ʻo Kūkahakalau. Inā ʻoe ʻike ka poʻe a pau ua ua hāpai ʻo ia no ʻelua makahiki me ka hapa i kuʻu wahi hoʻomanaʻo ʻana. Ua lōʻihi paha. Ua ua hānau ʻo ia i kēlā i ka Pōʻahā aku nei. He pēpē. ʻO ʻIʻini mai ka lani, he kaikamahine, ua poina iaʻu he aha lā kona keaka, akā, ʻIʻini mai ka lani, ke liʻi kuaʻāina, kona inoa mua a waena, Kahakalau hoʻi. No laila, he hoʻomaikaʻi iā Kūkahakalau me ka ʻohana holoʻokoʻa. A kahi mea i ka lā like i loaʻa mai ai kēlā nūhou, ua hoʻolaha ʻia a mamake wau e hoʻouna aku ka, he aha lā, ka hoʻālohaloha i ka ʻohana like no ka mea ua hala ka makua kāne o Kū i nehinei, i ka pō nei. Me ka hoʻomaopopo naʻe he moʻopuna kāna, a ua mālie, ua mahuʻi lākou, ua ʻike. Akā naʻe, loaʻa ka maikaʻi a loaʻa ka kaumaha i ka wā hoʻokahi. Hoʻomaikaʻi iā Kū. ʻEā, he maikaʻi, ʻae. Me nā lei o kāna kāne ʻo nā lei. ʻEā. He kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia ma Honokaʻa, ma ke kula kiʻekiʻe o Honokaʻa. ʻEu ʻo ia ma ka hana ma laila. I kēia kauwela nei, ua hoʻokumu ʻo ia kēlā papahana ma Waipiʻo, e? Kēlā awāwa o Waipiʻo. Oh, ʻae. Kono ʻia nā keiki e hele i Waipiʻo noho no mau pule. Hana i loko o ka loʻi kalo aʻo mai kekahi mau mea. Ua lohe wau, ʻaʻole wau i ʻike maka. No ka mea, ʻo kēlā manawa i Hilo iā Noʻeau, mea mai kona hoaloha ē, A, aia ʻo ia ma Waipiʻo, kōkua nei iā Kū mā me kēlā papahana. Oh, maikaʻi kēlā. ʻO Noʻeau ka holokula. ʻAe, holokula. Mai ka lua pele a i Waipiʻo. ʻAe. Kēlā. ʻO ia kona ʻano. ʻEā, hoʻomaikaʻi. ʻAe. Mākaukau kahi mele a ʻAe. a Keahonui. ʻAe, Ke ua. kaikaina o Kū. Keu ʻo ia ala e ka Aloha ʻāwīwī. i kēlā ke keiki. ʻAe, ʻo kēia ka ʻanatē, ʻeā, nāna i hoʻolaha mai iaʻu, a noi iaʻu e hoʻolaha ma ka lekiō, no laila, ʻo kēia kāna mele. ʻO Keahonui. No ke ʻano ahiahi ke aloha lā o ka hāliʻaliʻa ʻana mai. No ke ʻano ahiahi ke aloha lā o ka hāliʻaliʻa ʻana mai. ʻO koʻu lā, he o kēia lā, ke luma. Mahalo hoʻi. Mahalo iā Keahonui. Hoʻomanaʻo wau kona manawa i hoʻopaʻa ai kēlā mele. Hele mai ʻo ia, hana ʻo ia ma koʻu keʻena, ʻeā. Hele mai ʻo ia i ke keʻena me ka hauʻoli loa. Ua paʻa kahi mele Hawaiʻi no ka pāleo, a ua puana pololei wau kēlā laina o ke ʻano ahiahi. Nānā aku, nānā mai, ua ʻike ʻo ia ʻano pūʻiwa wau. Mea aku wau, ʻO ke ano ka pololei, ʻo ke ano, ʻaʻohe ʻokina. Hāʻule kona minoʻaka, ua kaumaha loa ʻo ia, ʻōlelo wau, ʻO, hoʻololi, mea mai ʻo ia, ua paʻa ʻē, ua paʻa ka mea holoʻokoʻa, ka hana a pau, mākaukau no ka pāleo. No laila, lohe ʻia kēlā ʻokina i loko o laila, a he wahi haʻawina kēlā, he wahi hoʻomanaʻo kēlā iā ia. Mea mai ʻo ia, okay, mau nō ka haʻahaʻa. ʻAʻole hiki. ʻAʻole pilikia. Hiki iā ia ke ʻōlelo, he ʻokina ko kaʻu ʻano. E like hoʻi, ua ʻōlelo wau iā ʻoe, kēlā puke aʻu i hana ai no ka mea, a ke makaʻu nei ʻo ia ala. Hana wau kahi puke no ka ke keʻena olakino. A hoʻopau wau hola ʻehā kakahiaka, ua nānā wau ka huaʻōlelo kala mai e ka poʻe hoʻolohe pule. A ua hoʻomanaʻo wau, oh, he ʻokina paha ko laila, ʻaʻole paha, a ua hoʻokomo wau ka ʻokina ma kēlā huaʻōlelo pākahi i loko o kēlā puke, a ua ʻōlelo nui ʻia i loko o ka puke no ka mea pili i ka pilikino, a ke, ke kino ola o ke kanaka. A hiki mai i kēia manawa, ʻo ia kaʻu mea, kekahi o kaʻu mau haʻawina hoʻohaʻahaʻa, no, me he mea lā, ʻae, he ʻokina koʻu. Mahalo iā Grace Pacific Corporation no ke kākoʻo ʻana mai kēia ka hapalua o ka hola. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Oh, yeah. Ua hoʻi mai mākou. Hoʻi kākou i kēlā manaʻo o nā waʻa. ʻAe. ʻAe. Ua, ua ʻike ʻoe ʻo wau kekahi o ka poʻe loiloi no ka mākia no Mauloa. ʻAʻole naʻe wau i ʻike maka i kēlā waʻa. E minamina, wahi a kuʻu lohe, nani helu ʻekahi kēlā waʻa liʻiliʻi ma muli o kona kūlana he, he lāʻau hoʻokahi. He lāʻau koa hoʻokahi, a wahi a kuʻu poʻe hoa, kekahi i kelepona i ka pō nei, mea mai lākou, Oh, ʻo kēia ka ʻoi o ka nani. Nani nō ʻo Hawaiʻi Loa, nani ʻo Hōkūleʻa, akā ma muli o kēlā kūlana hoʻokahi lāʻau, hoʻokahi mea, kahi mea i loko o kēia hoa oʻu, ua pili maikaʻi kēlā waʻa. No laila, he wahi mele paha kā kākou no nā waʻa. ʻAe, poina iaʻu e hoʻolaha e ʻōlelo ai, a kēlā poʻe Inuit i hula i nehinei, na lākou i hāʻawi mai i ka lāʻau no ka waʻa o Hawaiʻi Loa, kala mai. Hawaiʻi Loa. ʻAe, nā lāʻau ʻelua. ʻElua. No nā waʻa ʻelua o ke kaulua. ʻAe. ʻAʻole ia he koa mai ʻAlaka. ʻAe. Mai ʻAlaka mai he spruce, he lāʻau spruce, lōʻihi. A ua hele mai ka poʻe Inuit, ua hele wau kēlā papahana, mālama ʻia e NHCAP. A ua hoʻohanohano ʻia ka poʻe ʻAlaka i ka hāʻawi ʻana mai, a ua kapa ʻia nā inoa o nā lāʻau ʻelua, nā paukū ʻelua, ma ka inoa Inuit. No laila, ʻaʻole hiki ke puana aku he wahi kani ʻē hoʻi ko lākou i ka. Ka mahalo iā lākou, ko lākou kākoʻo ʻana i ka poʻe Hawaiʻi. Wahi a koʻu lohe, ua noi ʻia ka poʻe o Aotearoa, ka poʻe Māori, a ua hōʻole mai paha e hāʻawi mai i ka lāʻau, no laila ua hāʻawi mai ka poʻe o ʻAlaka. Akā, ʻaʻole kēlā kūʻē i ka loina Hawaiʻi. A manaʻo wau ua nele paha, nele kēlā ʻano lāʻau kūpono paha, ʻaʻole lawa paha. A i ʻole ua loaʻa a kekahi mea, wahi a ka lohe, wahi a kekahi o nā moʻolelo, ua lana mau nā lāʻau nunui o ʻAlaka o kēlā ʻaoʻao. ka ʻaoʻao ʻākau. Lana mai i Hawaiʻi nei, a kapu kēlā ʻano lāʻau nunui i ke aliʻi no nā waʻa. No ka mea, he lāʻau ikaika, he lāʻau lana maikaʻi. ʻEā, no laila, ʻaʻole, ʻaʻole kūʻē i ka moʻolelo o ka Hawaiʻi. ʻEā. Hoʻohana ʻia ke koa, ʻo ia ka, ka helu ʻekahi, akā, inā loaʻa mai kahi mea lana nunui o kēlā ʻano a ikaika ma muli o ka lana mau ʻana i ke kai, a, paʻa, paʻa i ke aliʻi. No laila, eia kahi mele mai kēlā pāleo ʻo Hōkūleʻa, a haku ʻia kēia mele e Keliʻitauʻa. A he mele, he, ʻo nā huaʻōlelo, nā lyric o kēia mele, he Tahiti, ʻōlelo Tahiti nō. A e hoʻolohe, nānā inā maopopo paha, ʻaʻole paha. Hoʻoluana, ʻo maopopo. Moemoeā, ʻo Moemoeā ka inoa o kēia mele. Maopopo ana iā ʻoe. ʻAe. Pio tēia. ʻAe. Mahalo. Mahalo. Nahenahe hoʻi kēlā mele. Moemoeā. ʻO wai ka poʻe hīmeni? ʻO Hōkūleʻa. He kahi inoa o kēlā hui. Me kahi hoaaloha. Kahi mau hoaaloha paha. Leo wahine, ʻeā? ʻAʻole kēlā ʻo Hōkūleʻa maoli. ʻAe. Mahalo. Mahalo. ʻAe. Ua hele anei kekahi o ʻolua i kēlā papahana lā hoʻihoʻi ea i nehinei? ʻAʻole. ʻO Poina. ʻAʻole ʻo Poina. A paʻa wau ma Waiʻanae. ʻAe, ʻae ʻoe ma Waiʻanae, aia au ma Kahauiki, paʻa hoʻi. ʻAʻole hiki ke pakele. Pehea ua lohe paha kekahi mea? Ua ʻike wau ma ka nūpepa wale nō, ʻaʻole wau ʻike. Ua hele kuʻu hoa, a i kona hele ʻana aku, ʻaʻole i hoʻomaka, a ua pono ʻo ia haʻalele. No laila, ʻano hoka kēlā ʻaoʻao ma ka nūpepa, wahi a ka mea kākau, ma kahi o 200 kanaka i hele mai. Ua hauʻoli wau ka ka ʻae ʻana o kēlā keʻena pāka. Ua helu ʻekahi o ka ka ʻino kēlā ʻano hana a lākou, ālai wale kēlā papahana me ka manaʻo e hoʻohanohano i ka 150 makahiki o nā pāka, ʻoiai ʻaʻole piha ka 150 makahiki o nā pāka. Minamina. Ua, ua ʻike ʻia ma nā moʻolelo he ʻiʻini ko lākou e ālai wale, a ʻaʻole lākou mamake i wahi pilikia. Ua pilikia nā makahiki aku nei, ʻae mahalo. Akā, na Kekuni Blaisdell i hoʻokumu a hoʻolālā paha. Holo maikaʻi, ua nani ke kiʻi i loko o ka nūpepa, kū pōʻai, kū pōʻai puni ka poʻe a. ʻAe, ʻae ʻo Kawika, liu paʻa ana ka hae Hawaiʻi. ʻEā. He nani. He maikaʻi. Ua, ʻo ia ke, ua kono ʻia ʻo Haunani A Haunani Ba. Be. Ba. E hele mai kēia ahiahi e hoʻohanohano i ka lā hoʻihoʻi ea. Ua manaʻo wau, oh, he maikaʻi. A he manaʻo ko Haunani, ʻaʻole lawa paha kona hoʻomanaʻo ʻana nā moʻolelo o kēlā au, a he ʻiʻini kona e kono i kekahi, ua manaʻo mākou ʻo Lilikalā paha. Eia naʻe, ʻaʻole i kō kēia manaʻo. So, kahi lā aʻe. Yeah. Eia ana nō. A ʻo ia. ʻAe, e moe mālie e te hoa. A ka lā kūpono. ʻEā. Eia kekahi hoʻolaha ʻo Kali, pono au e kiʻi kēlā pepa, mea hoʻomanaʻo iaʻu. Um, makemake au e hoʻolaha i kekahi, pili ana i kekahi ʻaha mele, mālama ʻia ana i ka lā 14 o ʻAukake. ʻO ia. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō, ua hoʻolaha mua ʻia kēia ʻauinalā ma ka ʻōlelo haole. ʻAʻole paha maopopo i ka poʻe hoʻolohe i kēia papahana. ʻAʻole, no laila, Kaliki. Mōakāka paha. Ma ia lā. A aia ana kekahi ʻaha mele, eia nō. Um, mālama ʻia ana ma ʻOhikilolo. Oh, ʻeā. Kamaʻāina ʻoukou i kēlā wahi, kēlā wahi helu ʻekahi o ka wela. Helu ʻekahi ka wela o kēia mau lā i hala iho nei, nehinei me kēia lā. Oh, keu o ka wela. E nānā i kēia maka ʻulaʻula. Kohu kekahi, ʻaʻole wau i haʻalele ka hale. ʻAʻole wela o ka lā, ne noho wale ʻoe i ka hale. ʻOniʻoni ʻole, kakahe wale mai ka hou. Oh. Kēlā ʻano ikiiki. ʻAe. ʻAe. A he aha kēia ʻaha mele? Ua hoihoi paha kēia ʻaha mele iā ʻoukou, no ka mea, kapa ʻia kēia ʻaha mele, Mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka ʻaha mele ʻo Mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua lohe mua ʻoukou ʻAʻole pili ana loa. kēia? Kala mai. ʻO kēia ka puka mua ʻana paha o kēia. A na kēia No Ka Mea No Ke Aupuni Productions, na lākou i mālama i kēia ʻaha mele me Israel Kamakawiwoʻole. Kamaʻāina ʻoe iā Alfred ʻEkau, ʻo ia ʻAe, ua launa nō. Aloha e Alfred. Ka hoʻokele o kēia No Ka Mea No Ke Aupuni. A nāna nō i hoʻokumu i kēia mau papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻōlelo, ma kēlā, ma ke kīwī. Papahana, ʻAe. yeah, ʻōlelo. Kanela 22, 26. Um, na mākou kekahi hui liʻiliʻi, wau me ʻĪleialoha Benjamina a me Mahina Kauakahi, a me Kuʻualoha Kauliʻa, a me kēia kanaka Alfred ʻEkau. Mālama kēia papahana ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi kēlā kēia Lāpule ma ke kīwī, ma kēia kanela. A no laila, kēia ʻaha mele na ua noi ʻo Israel iā ia e kōkua iā ia hoʻolaha i kekahi, hoʻokumu i kekahi ʻaha mele hou. A maopopo iā kākou ua kaʻawale ʻo Israel mai nā Mākaha Sons. A kēia manawa, kū hoʻokahi ʻo ia. Makemake ʻo ia e hoʻokumu i kekahi inoa hou paha, hoʻokumu i kekahi papahana hou ma waho o nā hanana a nā Mākaha Sons. No laila, ua, ua kūkākūkā lāua a ua ʻāpono mai ʻo Tunia, ʻo ia kona inoa kapakapa, Junior. Um, Tunia, a ua ʻāpono ʻo ia e kākoʻo me ka manaʻo he, he hana, he hana kēia i holomua, e holomua ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā hana Hawaiʻi o kēia papa, kēia hui ʻo No Ka Mea No Ke Aupuni. No laila, ʻo, ʻo ke kālā i loaʻa, mea e mālama i kēia mau hanana. Papahana kīwī. ʻO kēlā hui a Alfred ʻEkau, na lākou e e hoʻopaʻa nei i nā video, he aha Na kēlā lākou video nō. no a Na mākou. No nā wahi pana. Nā wahi pana. Wahi pana kēlā wahi Nā mo-, poʻe moʻolelo aʻu i haku ai. ʻAe, ʻae, ʻae. He moʻolelo kahiko aʻu i kākau ai ma kuʻu lohe a E hana ana lākou i mau video no ke TV. ʻO ia. A na lākou, hoihoi lākou e hoʻomaka i kekahi papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kīwī e like me Ka Leo Hawaiʻi. Kahi. Makaʻu, ʻeā. Makaʻu nō. Ua, ua hui māua ʻo Puakea me ia kekahi manawa. A kūkākūkā e pili ana i kēlā papahana polokalamu hou ma ke kīwī hapalua hola, hoʻokahi hola paha, mālama ʻia ma nā Lāpule a pau ma mua o kēia papahana lēkiō, a he he papahana kīwī i ʻaʻole i hoʻopaʻa ʻia i mea i live e like me kēia. Hola. I kēlā manawa ʻānō. Hola. He mea hou nō hoʻi kēia, akā he mea pono, a ʻike ʻIke ka kākou. pono, ʻike i ka He pono. pono kēia. A no laila, mahalo wau iā Alfred He Eu. mai, i he, he kēia maikaʻi hui. paha kēlā, hiki ke ʻAe. kono i nā kūpuna hōʻikeʻike. ʻAe. I kau ʻAe, ʻae. papahana. ʻAe. ʻAe, ʻo ia kona E ʻiʻini. kupuna, mamake ʻoe e hele mai a hōʻikeʻike. Hilo ana kēia kupuna. Nā mānaleo. Hapalua hola ka mamao, ʻike ʻoe. Ne kono mai. Eia naʻe, Mahalo. aia kēia ʻaha mele ma ka lā 14 o ʻAukake, he Pōʻaono, mai ka hola ʻeono o ke awakea a hiki i ka hola ʻelima ahiahi. Minamina, eia nā ke kaʻina o ka poʻe hoʻokani pila, poʻe hula, Lehua Dance Company. ʻAe, e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Henry, kala mai. Henry Kapono Kaʻaihue, Pekelo, Kaʻau Creative Boys, uh, Butch Helemano, Sean Naʻauao, uh, Three Scoops, ʻEkolu Kupa o ke Aloha, Israel Kamakawiwoʻole me kāna poʻe, ma kona poʻe hoaaloha. Uh, yeah. Uh, ʻo ia nō a ma o lākou holomua ai kēia ʻaha mele. Oh, I e maikaʻi ko ana. mākou manaʻolana. Inā hoihoi. ʻO wai ana ka muse, ʻolua? ʻAʻole paha. Ua i laila ana wau i uh, ka ʻauinalā paha. Well, inā hoihoi ʻoukou, eia ka helu kelepona e kelepona aku no ka kikiki, ʻeono, ʻeiwa, ʻeono, ʻekolu, ʻehiku, ʻehā, ʻeono. Yeah? ʻEono, ʻeiwa, ʻeono, ʻekolu, ʻehiku, ʻehā, ʻeono. A inā ʻaʻole pēlā, inā ʻaʻole ʻoe kelepona, hiki ke kūʻai mai i nā likiki ma House of Music. A poina iaʻu kala mai ma House of Music. Loaʻa. Akā, ʻoi aʻe ka pipiʻi ke hele ʻoe i ka House of Music, ʻaʻole anei? ʻAʻole paha. ʻUmi Oh. kālā wale nō. Oh, ʻUmi inā kālā. pēlā. Inā kakali ʻoe a hiki i kēlā lā, 15 kālā ma ka ʻīpuka. ʻOi. ʻAe, ʻoi. A i laila ana ka meaʻai ia. Meaʻai, nā mea ʻano, ʻeā. Hawaiʻi like ʻole. ʻAe. Oh, maikaʻi. ʻE. ʻAe, a he kākoʻo nui kēia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēlā papahana kīwī. So, He hoʻolaha kaʻu, akā ʻano hemahema kaʻu hoʻolaha. Ua kono ʻia wau e hele, e aia ana kekahi ʻaha no Sonny Ching mā, no kāna hālau. ʻE. ʻIke anei kekahi i ka lā? Kala mai. Poina, ua kamaʻilio wau me kekahi kanaka hula me Sonny i nehinei. Poina iaʻu. Ke hoʻomākaukau nei lākou no kēlā hoʻokūkū hula ma Kauaʻi, e? Mokihana. ʻAe. E, E Hayward, iā ʻoe e ka lā. Ua Kahi mea kūʻai ʻae. kuʻu hoa i nā likiki he ʻumi, a hāʻawi mai iaʻu ka ʻekolu. Yeah. Na mākou māua ʻo Pila me kekahi hoa. Hāʻawi iaʻu, ʻoiai māua e kamaʻilio ana, ua hoʻokomo wau i ka pākeke o hope o kaʻu lole wāwae selamoku, hoʻi i ka hale kēlā lā. Holoi. Holoi ʻia, lilo i wahi hea hunehune pepa. 30 kālā. Lilo hoʻi. Ua hilahila wau. Ni, kelepona mai kuʻu hoa, nīnau mai, o, ua hāʻawi au nā likiki iā ʻoe. A, hilahila wau haʻi aku ai, a, ʻae, a ua lilo. A hāʻawi hou ʻo ia iā māua. Akā, ʻaʻole ʻo ia hāʻawi i kuʻu lima, hāʻawi ʻo ia i ka lima o Pila. ʻO kēia mau lā, kala mai, loaʻa kēlā maʻi lolo, manaʻo wau ua pau kuʻu paʻa ʻoe pono. ka lolo Ka uila. lolo uila, ʻae. Maʻi Pau lolo ka, uila. pau ka noʻonoʻo maoli ʻana. Na ka lolo uila kēlā hana e kuleana, ua hāʻawi ʻoe i ka lolo uila. Pū nō Nāna e kāua. hana. ʻAe like paha kāua ʻo ʻoe kuʻu koʻolua. Ua haʻi wau pili ana i ke kaʻa make. ʻAʻole. Kou kaʻa, ua Ua make. make. Kēlā, Oh, ua, ʻo mahalo. kēia ka Pōʻaono aku nei, ua hele mākou lawe iā Noenoe. ʻAʻole ʻo Noenoe i ʻaneʻi kēia ahiahi. I kēlā pule aku nei, kona lā hānau. Lawe māua ʻo Pila iā ia me kahi poʻe hoa i ka ʻaina ahiahi. Mākaukau hele, minuke hope loa, ʻo ia ka loina ma ko māua hale. A komo ʻo Pila i kona mau lei no ka mea ʻo kona lā, ka lā, ka lā hānau, ka lā ma mua iho. A nui kona mau lei. lei pakalana, 50 Oh, paha, hello. kala mai. So komo ʻo ia i kona nani, komo wau kuʻu wahi lole maikaʻi, hele i ke kaʻa, hoʻā, huli ke kī, ʻaʻohe mea. Make. Make ka Make pakalē paha. loa ka pakalē. A ua ʻike ʻo kēia ka hā o ka manawa i make ai kēlā pakalē, a he pakalē hou. A laila ʻike wau ua waiho au ke kukui a. Oh. A ʻo kēia ka hā o ka manawa. Oh! A, aia ka pilikia. ʻIke wau. No laila, ua pono māua e paoho i ke kaʻa. ʻAe, hiki ke ʻAʻole lawa, hōʻike me kēlā. ʻaʻole lawa, Oh. no ka mea ua make loa. So, pono e noi i ka hoa noho hele mai hoʻā me kana, kona kaʻa me nā uea. Uea. ʻAe, pilikia. A laila, ka hoʻi ʻana i kēlā pō, ua ʻā maikaʻi, ua hele i ka hale ʻaina, ua ʻai, ua hoʻi, ua ʻā hou, ua maikaʻi. Hoʻi au i ka, ka hale. Ia kakahiaka aʻe, hele māua kiʻi kahi mea pōkole, hoʻi mai i ka hale, ua ʻike wau, hoʻopio wau ka ʻenikini a me ka lima hema i ka manawa like loa, huli au ke kī me ka lima ʻākau, a huli au i ke kukui me ka lima hema, me ka noʻonoʻo ʻole, klik, klik. A aia nō au e noho ana i ke kaʻa, ua pio ka ʻenikini, ua ʻā ke kukui, awakea kēia. So ua kupu kēia hana hou, ka loina hou o kuʻu mau lima. E pono wau, makaʻala. And ʻo ia ka hā o ka manawa i kupu mai ai kēia. Kāu mau lima ʻelua kikokiko ea ma ka lolouila. Pēlā paha. He manaʻo kūʻē ko kou mea lima hema paha. ʻOkoʻa mai kou manaʻo ponoʻī. Kūʻokoʻa, kūʻokoʻa kēia wahi lima. Ai a ka hele. Kēlā mau manawa iho nei, ua nūnē wale au, he aha lā ke kumu? A ua ʻike wau ua ʻā ke kukui. Hilahila, akā he aha ka hana? Inā maʻi, maʻi. Wahi a mea, kupuna Wong, eh? Oh, ka hopena ʻelemakule. Ah, ʻo ia nō. Hopena luahine. Aloha ʻino. ʻO ia nō. ʻAe. Aia ʻo Noenoe kēia, kēia ahiahi ma Kauaʻi. ʻO ia? Me ka Papa ʻŌlelo Hawaiʻi a Puhi Adams. ʻAe, hele lākou a pau i Kauaʻi, noho ma Waimea. ʻAe. A manaʻolana wau, ua hele i ka hale pule o Waimea kēia lā. E kipa. Ua ka hale peʻa. Ua noho kokoke lākou. ʻAe, ka hale peʻa o Waimea. Ua lohe wau i laila ana kekahi mau keiki o nā kula Ua kaiapuni hele i iho Kauaʻi. nei kēia lā. Kēia lā. Ua ʻike wau iā lākou ma ke kahua mokulele. Oh. I koʻu lawe ʻana i kaʻu mau keiki. A aia Kēlā nā hoʻomoana. mākua. ʻAʻole hoʻomoana. Papahana mea eh, maʻamau. Noho me nā ʻohana Niʻihau. ʻAe. Kauaʻi. A ua ʻike wau iā ʻĪlei pū, i laila ʻo ia. ʻO ia? ʻAe. Ke kahua mokulele. ʻEhia keiki i hele aku a noho ma Kauaʻi? Ua lohe wau mai iā ʻĪlei mai, ua hele mai kekahi mau keiki mai Niʻihau mai i puka iho nei kēia kēia a makahiki mai ke kula o Niʻihau. Kula Puka papa lā. ʻehia? Papa. Lā, kula kiʻekiʻe. Well, kēlā kūlana ʻEwalu. kula kiʻekiʻe. A ua hele lākou i um, Hilo no hoʻokahi paha ʻelua paha pule. A laila, ua hoʻi mai lākou i Honolulu nei, launa me nā keiki e kaiapuni e hele ana i Kauaʻi e noho pū me nā ʻohana ma Kauaʻi. Oh, maikaʻi. So, ua hoʻi lākou a pau. ʻO kēlā poʻe i puka, ʻo ia paha nā keiki hanauna ʻĪlei. ʻAe. ʻElua keiki kāne. Kāna, kāna kaikamahine hānai, e? Mm, yeah. Ka hea. He mau keiki mai Niʻihau mai. Ma kēlā ʻaha ma Hilo ua launa māua, ʻo mākou, kēlā poʻe ʻelua poʻe keiki kāne ʻelua. Ke ʻano keiki hanauna ʻĪlei. Oh, ʻae, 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 ʻae. ʻAʻole lā, oh, mea e, oh, poina wau ka inoa kēlā mau kāne ma laila. Akā, ua ʻeleu maikaʻi a ua manaʻo wau huki ʻia, ua hoʻāʻo nō ʻo Kauanoe e huki iā lāua noho paʻa ma Hilo. A ua manaʻo wau. Maʻa loa lākou ko lākou noho ʻana me ma Niʻihau, ʻaʻole hiki. ʻEā. ʻOkoʻa nō ʻo Hilo, ʻeā? ʻAe, ʻokoʻa. Pulu nei iwi. ʻOkoʻa nō. ʻAe. Eia lā. Oh, ʻokoʻa hoʻi ʻo Honolulu. ʻAe, ʻokoʻa nō ʻo Honolulu. ʻOkoʻa loa. Wahi a, wahi a ka lohe. ʻEā. ʻO ia paha ke kumu o ka pakele ʻana o kekahi. Nīnau mai kekahi mau hoa iaʻu, no ke aha ʻoe e neʻe ana i Hilo, ʻaʻole ʻoe mamake hoʻi i Kauaʻi? Oh, ʻaʻole wau mākaukau e hoʻomaha. Hoʻomaha ʻO pio loa. loa kēia. ʻO Hilo kahi e hele ai no kēia wā nei. Hiki mai koʻu mau lā. Luahine. Hoʻi aku i Kauaʻi. Hoʻi ana paha kēia i Kauaʻi. E. Mai hoʻolohe i lei. Mea hoʻomo. Hoʻāʻo mau ʻoe a huki hou iā ʻoe. ʻO no, well, no Hilo no Hāmākua, ua ʻike iho nei au iā Liana Honda. Hoʻi ʻo ia kēia lā paha. A, ʻo ia? I laila ʻo ia i Waiʻanae i nehinei. Ua hula paha ʻo ia? ʻAʻole, hula kāna kaikamahine ʻo Kalaʻi. Ua laulau. Oh, laulau. Mākaukau ʻo ia i ʻAe, hānau. ʻo mea, ʻo ʻAʻole ʻo ia mākau, Liana. ʻelua mahina paha koe. Ke nānā aku mākaukau. Wahi a kaʻu wahine, oh, ʻaʻole mākaukau, kiʻekiʻe kona ʻōpū, ʻaʻole i hāʻule. Wow. Oh, oh, He mahalo. loea kau, kau wahine, ʻike Loea. ʻo ia. Kēia ka hā, eh? ʻO kāna mau keiki. ʻO wai ka mea e Ka hā, eh? helu nei? Ka hā. ʻElua kaikamahine, hoʻokahi keiki kāne kēia ʻAe. manawa. He pūʻulu. He pūʻulu keiki. Pūʻali keiki. Mm. E, Hālau hula ʻo hoʻōla Liana. lāhui. E! Hālau hula ʻo Hāmākua. ʻO Hāmākua. ʻO ia paha. ʻO ia nō. Akā, e mau ana kāna hana ma ke kula kiʻekiʻe. ʻAe. Yeah. ʻAe. ʻO Hilo, eh? ʻAe. A ʻo ia ma laila. Mhm. A ʻo ia. Aia ʻo ia me kekahi hoaaloha i nehinei, kūʻai aku, a hōʻike aku ka hana o kēlā mikini poi, mikini hana poi. ʻAe, ʻO ia ʻae. kāna, kekahi o kāna ʻoihana i kēia mau lā, kūʻai aku i kēlā mikini hana poi. And hoihoi, ua kūʻai mai ʻo Kualoha, Kauiʻa, Kauiʻa. kekahi no kona ʻohana. ʻAno pipiʻi, akā, inā ʻai ʻoe i ka poi kēlā kēia lā, kūpono, maikaʻi ʻAe. loa. ʻOno loa ka poi, ʻono loa. Mm, ʻo ia. So he manaʻo ko māua ʻo kaʻu wahine e kūʻai mai kekahi a ʻai i ka poi kēlā kēia lā. Ua hele, Hoʻi ka Hawaiʻi. ua hele wau i Waimānalo nehinei, ʻauʻau kai ma hope koʻu hoʻoponopono ʻana i kaʻu hale a hoʻomaʻemaʻe a haʻalele loa. And ua hoʻokū ma kēlā pāka ʻo mea, ʻo Makapuʻu. Oh, kahi a lākou e hoʻoulu nei. ʻAe! Oh, maikaʻi kā lākou hana ma laila. Kā lākou kūkulu ʻana i kēlā loʻi. Ua kūkulu kūpono lākou. ʻAʻole i hōʻike ʻia ma ka nūpepa, he loʻi wai kēlā? ʻAe! Ma kahakai ma Makapuʻu. ʻAe, ʻO he wahi a loʻi kekahi wai ma nō. mua he loʻi nō kēlā, ʻeā? A ua ʻO ia. hoʻoulu hou. Ua lohe wau kekahi kanaka i Ulu ke kēlā pule kalo aku. ma laila, ka mea kumulāʻau noni, ka maiʻa, ka ʻuala, kokoke nō i I kēlā kahakai. um, kēlā hale ʻauʻau, kēlā No lua. ka mea, loaʻa ka wai. E. Akamai. Aka, manaʻolana wau, ua ʻike lākou, kā lākou wahi e hoʻomaʻemaʻe ai, no ka mea, mea mai ʻo Pila, ua hopohopo ʻo ia. Kamaʻāina loa ʻo Pila kuʻu hoa, ka hele ʻana i laila. Mea mai ʻo ia, ulu nui ka ʻiliahi ma laila. ʻAe. Ka ʻiliahi kūkākai, kēlā ʻano ʻiliahi haʻahaʻa, haʻahaʻa, ʻaʻole he kumulāʻau. A nānā ʻo ia i ke kiʻi, mea mai ʻo ia, a manaʻolana wau, ʻaʻole lākou i hoʻomaʻemaʻe wale i ka nāhelehele me ka ʻike ʻole nā mea kanu ma laila. Aia kēlā ʻiliahi ma ka ʻaoʻao uka o kēlā hale ʻauʻau, ʻeā? ʻAʻole anei? I hope o ka hale ʻauʻau, um, ʻaʻole lākou i hoʻomaʻemaʻe. I hope. I laila paha. ʻAoʻao Ua uka. ʻike paha lākou. ʻAʻohe. ʻAe. Ma laila Aia paha nō ka ʻiliahi. ma ka ʻaoʻao o, he aha kēia, ʻo, ʻo. Molokaʻi. ʻAoʻao Yeah. Molokaʻi. ʻAʻole ʻo Waimānalo, ka ʻaoʻao o. Ah, inā pēlā kō ka Kai. manaʻolana o Pila, ʻeā, Yeah. me, me ka manaʻo. Ua Nani, ʻike, ua ē. hū koʻu mahalo. ʻEhia kanaka e noho nei ma kēlā Nui wahi? nā kanaka ma laila. Nui nā hale peʻa. ʻAʻole wau ʻike inā he mau kanaka a hoʻomoana wale nō no ke kau wela a i ʻole ʻo ia ka poʻe paʻa ma laila. ʻAʻole wau ʻike akā nui, nui ka poʻe Hawaiʻi ka hapa nui ke nānā aku. He ʻāina Hawaiʻi. E. ʻEā, ʻaʻole nei he ʻāina hoʻopulapula. ʻO ia? ʻAe, kēlā wahi, ʻo ia ke kumu i pau ai ka hana a ke kūlanakauhale. ʻO ia ke kumu i huki ʻia ai nā kiaʻi ola. No ka mea, no ka ʻāina hoʻopulapula kēlā, ʻelima mau pāka kahakai, ʻo Nānākuli, ʻo Makapuʻu, ʻo kekahi ma Kailua paha. ʻO ia? ʻAe. He ʻāina hoʻopulapula a ua mālama ʻia e ke kūlanakauhale na lākou i hoʻolako i nā kiaʻi ola a pēlā aku. A ua hoʻololi ʻia. Hoʻihoʻi ʻia. Hele, pono ka lehulehu hele e ʻike. Ua kūkulu kūpono ʻia kēlā mau loʻi. Hiki ke ʻike, ʻano mākaukau lākou i ka hoʻokūkulu ʻana i ka mea ka loʻi. Ua hana maiau lākou. ʻEā, ʻo wai ka mea nāna i ʻAʻole alakaʻi wau iā ʻike. lākou? ʻAʻole wau i hele nīele, ʻo wai lā. No, ʻaʻole ʻoe kamaʻilio. ʻAʻole, ʻaʻole. Nānā wale a. Nānā wale a laila ʻauʻau haʻalele. koke. ʻO ia. Eia lā, ʻekolu minuke koe kēia wahi hola. Pehea lā, he wahi manaʻo kou ʻAʻole. e Tuti? ʻAʻole. ʻAʻohe. ʻO ia kaʻu i ʻōlelo ai iā Hauʻoli i ka hiki ʻana mai. ʻAʻohe mea o loko nei, hakahaka. ʻAʻohe oʻu manaʻo iki. Ua ʻakaʻaka wale ʻo ia ala i ka ʻōlelo, oh, like. Eia naʻe he wahi ʻōlelo paha. Oh, mamake wau e aloha aku iā um, ʻAnakala Danny. Oh, pehea ʻo ia? Maikaʻi, ua hoʻokuʻu ʻia ʻo ia mai ka haukapila. Oh, maikaʻi. ʻAe, ʻo Danny Hanakahi, aia nō ma Nānākuli, ma ka ka hale o kāna kaikamahine, me kāna wahine. ʻAe. Maikaʻi. A ua kamaʻilio māua ma ke kelepona, hoʻolālā wau e hele aku. I ke a. I ka lā kaʻawale. Āhea? I laila ana wau. I laila ana. No ka mea, ʻiʻini nui wau kamaʻilio hou me ia. He mau moʻolelo kāna i kākau ai, a mamake wau e, ua, ua hāʻawi ʻo ia iaʻu a kikokiko ʻia ma ka lolouila, Oh, ʻae, mea kēlā holoʻokoʻa, mea, kēlā mau a laila moʻolelo. mamake wau, noho pū māua, kūkākūkā, hoʻomaopopo. A, mai poina, hālāwai kā kākou ʻapōpō. ʻAʻole hiki ke hoʻopoina, aia lā, ʻaʻole naʻe pau kaʻu hana, no laila, pau kēia papahana lekiō. Hola 12 paha? ʻAe. ʻAe. Paʻa. Okay. ʻAe. Hālāwai No ke keʻena ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, oh. Kā ʻAe, no ka. mākou papahana o kēia kauwela. O Mānoa. Hālāwai no ka ʻahahui kēia pō? Pōʻahā, mai poina. Hola ʻelima. Oh, eia kekahi, kala mai, aia ana kekahi um, hana ma ka, kahi papahana ma ka hale pule o Kaumakapili, no ka mea e hoʻi mai ana ke, nā iwi o ʻŌpūkahaʻia. ʻO ia ke kanaka Hawaiʻi mua loa i lilo i Kalikiano, eh, ma, ma ʻAmelika. A ua hoʻi mai i Hawaiʻi kēlā mau iwi, ua, na kona ʻohana i hoʻihoʻi mai, a mālama ʻia ana kekahi papahana ma Kaumakapili. Ka Pōʻahā, hoʻomaka i ka hapalua hola ʻehiku a pau. Ahiahi. I laila ana wau, kala mai, no laila. Kēia Pōʻahā. Pōʻahā. And, a kēlā hālāwai o ka ʻahahui ma ke ahiahi, ʻeā. ʻAe. Ua hola ʻelima. Hola ʻelima. Hoʻomaka kēia papahana no ʻŌpūkahaʻia i ka hola Hapalua hola ʻehiku. Oh! Mai koʻu hale aku. Hiki ke hele wāwae. Pēlā paha. And hoʻomaka ka hoʻokūkū hula keiki ʻo Liliʻuokalani kēlā pō. ʻAe. I laila ana wau kekahi hoʻokani pila. ʻAnakala, hele wale. Paʻa. Paʻahana. Hoʻoholo kākou. Mahalo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe kēia ahiahi. Ia, ua kani ka hola mahalo hou iā Grace Pacific Corporation nāna i kākoʻo kēia papahana i lohe ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lekiō. ʻAe. Aloha nō. Aloha nō.